yang gue kepengen, ini bakal bini gue nih, calon mertua gue, tau nggak? Ini bukan gue. Bukan deh, ngomong aja. Mati gue mau mati gue siang-siang. Ya amat gue jadi perempuan ya. Nah, ngapa mulanya lo? Pokoknya udah mau sama gue. Kapan gue ngomong sama lo? Sini Irin. Mirin yang ngomong. Iya, datang. Irin! Sini! Apa kan? Kenapa? Lu jangan main-main sama gue lu ya. Apa kita bikin panggung aja? Gimana kan? Ngomong yang bener lo. Mendingan jaipongan kan tangga. Jebot! Lo gue mau tabok lo. Emang kenapa? Gimana? Lo panggil gue itu gimana? Lah, panggil-panggil bagaimana? Ibu gimana manggilnya? Lah, apa juragan yang nyuruh? Tuh kan bener. Ibu yang Iya nggak nyuruh. bohong? Juragan yang nyuruh. Lu bilang, Iya. Itu. Maksudnya Juragan Amir udah kebangetan lama Tuh. jadi bujangan. Nyuruh nyariin perempuan. Eh, lu jangan putar balik omongan lu ya. Lu bilang gak nyari perempuan. Gue disuruh datang sini, Bu. Juragan Amir kita cari bini. Wah! Ibu Eti salah dengar. Ini Bapak Amir mau pengen kawin, tolong dicariin perempuan. Ibu Eti makan soalnya, pokoknya Bapak Maris itu kan orang tua, pantes ngomong yang takdir bakalan pantas bukan begitu yang bajokan juga kan? Iya. Enak aja dia ngomongnya gak begitu. Gue Emang disuruh ini? datang sini katanya Bapak Juragan Amir mau nyari perempuan buat Siapa jadi yang bini. demen sama lu? Emang gue demen sama lu? Gue gak demen sama lu. Emang dari bilang gue demen sama lu? Siapa Sebenarnya yang gue bilang? juga gak demen sama lu. Gua Kenapa lu kemari? Wah! Ini kalau gitu Ibu Eti salah tambah bahwa pasangan Ibu Eti sih mau yakin kawin ya? Ya. Oh, tak usah ya, tak usah ya. Deh, kalau begitu nih. Enak aja urusannya udah bagaimana nih kalau begini? Batal kalau begitu. Eh, tunggu dulu. Lu kenceng amat lu kalau megang duit. Kalau soal duit, kagak batal. Sekarang mau tanya, minta dicari perempuan. Perempuan yang bagaimana? Coba bilang. Yang pertama muda, sehat. Yang ketiga agamanya kuat, terus subur. Ya ampun. Kalau soal cari subur nggak usah jauh-jauh. Saya kan subur. Tuh lihat tuh subur tuh. Anak berapa? Banyak anak saya. Cuman yang dipiara si Mamat satu, semua saya kasih-kasihin orang. Subur subur, mancan kalau anak gue kayak si Mamat gimana urusannya? Ya ampun, itu kan lain bapak. Gue kagak mau sama lo udah. Ah, gue mau sama orang lain aja. Nggak mau. Nggak mau nih bener. Nggak. Deh, kalau nggak mau nggak apa-apa. Jadi cari perempuan yang subur, yang cakep, yang muda. Dan yang paling penting salah satu, paling pokok, Apa tuh? Kagak doyan duit. Wah, zaman sekarang mah susah kalau perempuan gak doyan duit. Perempuan sekarang doyan-doyan duit semua. Apalagi muda, dia perlu beli apa-apa. Wah, alat kecantikan sekarang udah mahal-mahal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan, silakan. Numpang tanya, Pak. Oh iya. Silakan duduk, duduk. Iya, duduk. iya. Numpang tanya, Pak, di mana ya rumahnya Bu Ati yang tinggal di Kelurahan Kampung Bengek ini? Bu Ati. Iya. Ada yang perlu saya bantu? Ini Pak RT saya. Silakan tanya. Permisi, Pak, numpang tanya. Ya, Nunung, Pak. RT-nya saya di sini. Oh, ya. Ya, ya ngagul mulu. Ada yang perlu saya bantu barangkali? Iya, Pak, saya mau tanya rumahnya Bu Ati yang tinggal di Kelurahan Kampung Bengek ini. Bapak tahu? Kira-kira keperluannya apa sih? Kebenaran, saya saudara jauhnya Bu Ati, Pak. Maksudnya mau ke rumah siapa? Bu Ati. Oh, rumah Basri. Bu Ati, bukan Bu Asri, Bu Ati. Basri yang ini, yang apa namanya, tukang ini, tukang sayuran. Bukan, Bu Ati, Pak. Terus Bu aja, Ati. Neng. Serak bisa lu nibalin dia lu. Ini Basri dekat rumah si itu Suryadi tuh belah sono. Ati. Basri mah tukang sayuran dia mah Ati Bu kan. Ati, iya. Dia, Budek hidup. dia jarang kenal orang dia. Nggak begitu kenal dia. Kalau Basri itu kan orang udah lama, itu baru 3 bulan. Dia mah kagak nanyain Basri, teh lah biar parah lah lu. Bu Ati, Bapak tahu di mana tinggalnya di sini? Nggak, rumah siapa? Bu Ati. Bu Ati kok susah bener sih bilanginnya? Malu-maluin orang lu bener percaya dah. Kalau rasanya udah kagak sanggup ini serahin orang lain ngomong. Pak sekarang bising lu tahun budak apa lu? Bukan bising bagaimana? Gua berpikir gua denger gua mah. Maaf Bapak bisa bantuin saya? Kayaknya sih ya saya bisa bantu. Ya. Ada ini bisa nanya Bu Ati ada keperluan apa barangkali? Kebenaran Bu Ati bisa dibilang family saya. Oh, masih ada kaitan famili. Iya. Begini kalau soal Bu Eti, ya memang saya itu dia tuh sebagai warga saya di sini. Iya. Kangkung. Jangan mamat dulu dong, lah dari duluan dong. Lah lu sih lu belakangan apa lu? Kalau kangkung ngantuk. Hah? Ngantuk. Biarin, biasanya kan beli kangkung malu biasanya. Kagak bisa. Ini hari Nggak mau. Boncis. Buncis. Botol. Buncis nggak ada, ini aja sawi tadi. Hah? Sawi aja, sawi. Kalau masalah boncis masalah Sawi, gampang, ayam. Mat. Ini berarti di Pemuro. Halo, Selamat pagi. Apa kabar kok? Mau beli sayuran nih? Oh, nggak, saya nggak perlu sayur. Mau belanja ya? Ambo orang kayo. Ayo. Sayuro. Orang kayo. Sayuro, apa sih sayuro? Orang kaya bukan sayuro. Oh, orang kayu jati, kayu mana? Kayu kapuk. Orang kayu. Orang kaya tuh maksud saya tuh orang kaya. Orang kaya. Kamu jual begini susah, lama susahnya. Kamu nggak bosan jadi orang miskin? Hah? Nggak bosan jadi orang miskin? Siapa yang bosen? Mau kaya? Hah? Lama kayanya kalau dagang sayur nih. Gimana dia mau kaya dagangan segini Mau keuntungannya? kaya? Coba Ah. kamu lihat saya. Hah, hah. Nah, ada apa di dalam? Oh, Hah? Duit. Mat, Ini Duit, Mat. kok ada duitnya? Itu kamu Herman kan? Apa? Herman. Heran kan? Heran. Ah, Herman. ini namanya pitih alias dokat alias doku. Ini. Iya. Kok itu bisa? kok ada di sini? Jangankan di timun, di terong juga bisa ada uang. Ah, mana mungkin? Kamu nggak percaya? Mana mungkin? Mana mungkin? Diapain? Dagang udah habis nih, Ya toh. Ngapain? No. Wah, bener. Wah. Wah, kalau dia Hebat juga nih. Dengar dulu. Ini baru yang ketek-ketek. Oh, ketek temen dengkul. Ketek temen Amat belanja. Ini kan, biar kan ada terong jadi duit. Ah, Nah, maksud saya, maksud saya ini baru yang ketek-ketek. Iya ketek temennya apa? Bapak mau tahu kehebatan saya. Tapi ilmu saya tidak sembarangan orang. Iya, Ya tidak sembarangan. Kamu lihat nanti di sini ada apa? iya. Kamu lihat tuh, kopat kapit barang Itu dagangan saya. Ah, dagangan saya. Mungkin ada apa di sini? Hah? Ada apa? Lah, Dek. Wah. 20, 20. Dagangan gua, ini dagangan gua. 20, 20. Aduh, saya mau ngomong udah kemana-mana, masih tidur aja. Nih, Hi, apa? tuh lihat, kabang-kabang penuh. Coba warga mana? Katanya kemarin ada kebersihan, iya kan? Ini kalau abang-abang ada sapuin. Coba kalau baru datang, saya aja yang disalahin. Seakan ke rumah saya. Apaan? Ini cat kayak beliin 2 kaleng nggak habis. Nih sekarang cat. Taruhin merek. Merek kata ketiban Pak RT. Ini di cat. Nih, nih, nih. Ini ngomong-ngomong nih nanti mecat lagi nih, Li, ah. Bakar angguran. Kata ngomong cat kagak denger. Saya juga maksudnya ini cat. Nih. Jadi kalau dicat kan bagus. Saya bukan apa malu kalau ada ini ada yang datang dari kecamatan apa. Makanya Pak RT, saya juga lebih begitu masalahnya. Tahun yang sudah kita dapat juara keberapa ya? Juara kedua. Wah, Kedua, apa Bang? Juara kedua dong. Ketiga. Waktu gua kali dia denger. Juara kedua kita. Iya kedua. Tapi itu satu kebanggaan kita. Di samping Pak RT menjadi RT, warga ikut mendukung. Piagam dulu mah penuh, Li. Hah? Piagam. Oh dari Pak Wali Kota, dari mana Pak RT? Lu kenal nggak piagam lo? Piagam kan yang begitu tuh, dari kertas tuh. Nah, ada tanda tangan. Piagam masih segini nih, dari kertas lebarnya segini nih. Dari kertas. Ngomong-ngomong, Pak RT ngerokok mulu. Bagi apa tuh Pak RT? Yang penting aman. Iya itu mah. Masa Pak RT? Kasih tahu ada RT. Oh, ya, atau tunggu nanti saya kasih tahu ya. Nah, nggak usah ngambil kopi. Siapa yang mau ngambil kopi? Udah ngopi tanya maling. Mau ngopi mau kagak, saya kagak ngasih kopi. Dan, Pikir ngapain kek? Juragan. Ini orang muda kan. Ntar kita kesana. Maksud saya bukan begitu. Kita kemarin mau nggak mau kan harus ngomong apa sama Pak Amir itu. Si Hasan nggak ada. Si Hasan udah. Ini Ini pagi-pagi mau ada apa? Nagih duit ronda. Maksudnya begitu. Oh, jadi saya belum bayar ronda. Ini supaya kita ada tiap pagi tuh gerak badan lah ya, Li. Oh, maksudnya senam. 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 Oh, mengenai uang ronda itu nanti. Ini udah ngerti bilangin apa lu? Gue yang sewot jadinya. Ada apa? Lah ngomong orang-orang kemana-kemana. Jadi Pak Amir barusan nanya, gitu bukan nanya di soal ronda. Itu Bapak ada perlu apa di ronda ditanyain. Kan yang tempo hari kan yang 3 bulan udah dikasih lu semua. Ini mau minta sumbangan lagi? Maksudnya begini, Pak Najar. Maksudnya mau ngajak supaya warga kita sehat. Mau ngajak senam pagi. Lah, tadi gua bilang senam pagi. Emang ngomong apa, Lin, lo? Iya, Li. Jangan begitu dong, Li. Lo bagaimana saya begini?